Хаҥалас улууһугар гиирэ спорда иккис тыынын ылан, үһүс төгүлүн улууска бастыыр иһин күрэхтэһии буолан ааста. Күрэхтэһиигэ биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт сырытта. Ол курдук, олунньу ый үһүс декадатыгар республика таһымнаах ДСО «Урожай» күрэхтэһиитигэр Покровскайдааҕы баһаарынай чаастан Федоров Сэмэн 78 киилэ ыйааһыннаахтарга иккис миэстэ уонна 85 киилэттэн үөһэ ыйааһыннаахтарга Самсонов Федор үһүс бириистээх миэстэлэргэ тахсары иһитиспиттэрэ. Бу күрэхтэһии үһүс төгүлүн ыытыллар улууска федерация көҕүлээһининэн уонна маннааҕы спорт комитет тэрээһининэн. Гиирэ спорда Хаҥалас улууһугар хаҥа тэриллэн эрэр. Нэһилиэнньэ этиэхпитин баҕарабыт бу көрүҥ үрдэ киһи кэбэҕэстик дьарыктанар көрүҥэ. Онон элбэхтик дьарыктаныахпытын наада уонна улахан маастарыстыба мантан үлэлиэхпитин наада уонна маассабаска. Спорт дыбарыаһыгар гирэни көтөҕүүгэ, анньыыга, улууспутугар биирдиилээн уонна хамаанданан мас тэриһин күрэхтэһиигэ төһө да кыттааччытын ахсаана аҕыйах курдугун иһин хаачыстыба өттүнэн үчүгэй түмүктэри көрдөрдүлэр. Дьоннор иһин эбиллэн иһэллэр, кыра-кыралаан да буоллар. Улахан результатта наһаа суох диэххэ. Иһин кыра-кыралаан эбиллэн иһэллэр. Манчаарыбытыгар бу бэлэмнээн дьэбит билигин билиҥҥэттэн. Хаҥалас улууһун саамай күүстээхтэрэ күрэхтэһэр көрүҥнэрин сайыннарарга нэһилиэктэринэн сылдьан оҕолортон саҕалаан улахан дьоҥҥо тиийэ спорт бу көрүҥүн пропагандалаан күрэхтэһиилэри утумнаахтык тэрийэр наадалааҕын ыйдылар. Уйбаан Егоров, Сүөдэр Тараһап, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа.